Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le tatou o lo o faapena ona maimoa mai nei foi ua tatou feiloai i lenei aso fou. Ia malo le soifua maua, malo le lagi e mama, ae alo maia ia o se faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, e tele nisi o saunoaga ma lafoga na matauina a o le i feagai ai le atunuu ma le faiga filifiliga po o le faiga palota. Le pei ona toe tomanatu ai nisi o vaega o saunoaga a le Afioga po o le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, o le sui faipule sa seei le nofoa o Faleata Numera 3, lea na ia folafola ai le toe tulai mai o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau o Tagata po o le HRPP latou te taitaia le faigamalo. Ae le gata foi lea, o lea foi na ia saunoa manino lava le tulai mai lea o le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le faipule mai le itumalo o Lepa na te taitaia pe avea ma Palemia i le isi paeaiga i le maea ai o le faiga palota. O le Afioga Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo, o le Sui Taitai o le faipule foi o Anoamaa Numera 2, o le a avea ma Sui Palemia. Peitai ane, i le tulai mai o le faiga filifiliga a le atunuu, lea ua manino mai ai le 30 le aofai o nofoa ua faapena ona manumalo ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 14 nofoa ua maua e le HRPP po o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, 3 mo le Vaega o le Samoa ua Potopoto, ae faapea foi le tulai mai o sui tutoatasi ma o latou sui e toafa. Ae o se toe vaaiga lea i le saunoaga a le Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi. Samoa, ia manuia lau faiga palota. Tuilaepa, Lauofo ma le tatou vaega, outou mama na. E oo i le vaiaso lea, Palemia Tuilaepa, Sui Palemia Lauofo, ae Failautusi lava Leala. I se toe vaaiga i itumalo ia na totoe ma faamaeaina le faitauga aloaia e pei ona i ai lenei aso mo le itumalo a Aana Alofi Numera 3, lea ua toe pale mai ai le sui o le Vaega Faaupufai a le FAST, Agaseata Tanuvasa Valelio, palota na ia maua e 896. Sosoo atu ai le tulaga lua le sui o le HRPP le Afioga Niuapu Aloifaiva Tanuvasa, 473 palota na ia maua. Tulaga tolu Masinamua Maselusi Pisia, sui tutoatasi, 153 palota na maua. Ili Tanuvasa Pelesasa Tanuvasa, Samoa ua potopoto, 82 palota na maua. Masinaifoa Soaemalelagi, o le tasi o sui tutoatasi, e na o le 71 palota na ia maua. I le itumalo Lotofaga, o lea ua toe pale mai le Afioga Fiame Naomi Mataafa, Samoa ua potopoto, 486 palota na maua. Tulaga lua Fuimapuao Pepa Onesemo, sui o le FAST, 247 palota na maua. Tulaga tolu le isi sui o le FAST, Fiola Iosua Lole, e 226 palota na maua. Mo le itumalo Salega 2, o lea ua manumalo mai le sui o le FAST le Lua Sagato Karene, 342 palota na maua. Tulaga 2, Olo Afoafiti Vaai, sui o le Samoa Potopoto, le sa seei le nofoa sa avea foi ma Minisita tausi o Galuega Tetele, lea ua malolo le faiga palota, 243 palota na ia maua. Ma le sui o le HRPP, Mae Faumuina Falefa Silva, e na o le 177 palota ua maua. I le itumalo Faasaleleaga Numera 4, o lea ua toe pale mai ia le Afioga Tea Toala Peato, sui o le FAST, 796 palota na maua. Tulaga 2, sui o le HRPP, Tofalio Foleni, 335 palota na maua. Ma le sui tutoatasi, Talaitau Lisale Tuioti, e na o le 177 palota na maua. Mo le itumalo Lefaga ma Faleaseela, lea ua toe pale mai le Afioga Masinalupe le Atuvao Pisi, sui o le FAST, 891 palota na maua. Tulaga 2 le Afioga Sufaiga Matalii Pasina, sui o le HRPP, e na o le 589 palota na maua. Tusani Lafiniau Tusani Nuusa, sui o le Samoa Potopoto, 262 palota na maua. Sua Tanielu Sua o le Samoa Labour Party, 243 palota na maua. Masina lupe Tusipa, masina lupe le Independence, 113 palota na maua. I le itumalo Faasaleleaga numera 1, lea ua manumalo mai le afioga le Atigaga Matafai Lauvinaiga, sui o le FAS, 866 palota na maua. Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapate o le sui o le HRPP, 725 palota na maua. Seumanu Saunoa Malu Nuu, sui o le FAS, e 233 palota na maua. Ma le afioga Matamua Seumanu Sili Pulufana, o le sa seei le tofi o le itumalo sa avea foi ma Minisita o Faamasinoga, lea ua malolo le faiga palota sui o le Samoa Potopoto e na o le 144 palota na maua. Mo le itumalo Falealili numera 1, lea ua toe manumalo mai le afioga Toelupe Pulumanuku Onesemo, sui o le FAS, 941 palota na maua. Tulaga 2 sui o le HRPP, Tuiloma Tuisa Lancelota Lameko e na o le 617 palota na maua. Tuamanuvao Valelia Pualele Fui, Samoa o Potopoto, 152 palota na maua. Masia Alec Leaupepe Latua le Independent e na o le 77 palota na maua. Itumalo Aiga i le Tai, lea ua toe manumalo mai le afioga Auapaau Mulipola Loitafua, sui o le FAS, e 1169 palota na maua. Tulaga 2 Mulipola Leiatau o le Sa le Ia Laki, sui o le HRPP, e 1103 palota na maua. Leiatau o le Sa Jerry Prater o le Taitaifono o sui tutoatasi e na o le 280 palota na maua. Seila Iloa Togia o le sui tutoatasi 153 palota na maua. Le Vaa Samoa James Utuva o le isi foi lea sui tutoatasi e na o le 122 palota na maua. Mo le itumalo Aleipata Itupa i Luga, o lea ua manumalo mai le sui o le FAS Taufua Edmund Taufua, 346 palota na maua. Tulaga 2 Aliialetesulu Faapalo To'omalatai o le Independent e 218 palota na maua. Afioga Fuaava Saumalu Penaia o le sui o le HRPP sa seei le nofoa o le itumalo e na o le 210 palota na maua. I le itumalo Vaa Fonoti, lea ua manumalo mai le sui o le Independent Mauu Atifale Siosi Puepue Mai, 547 palota na maua. Tulaga 2 sui o le FAS Fuimaono Tui Ofoia, 267 palota na maua. Leusa Take Naseri o le sui o le HRPP e na o le 121 palota na maua. Ma le afioga Tamaina Oe Au Fui Brown e na o le 25 palota na maua. I le itumalo Salega numera 1, lea ua manumalo mai le afioga Tilafono David Hunter, sui o le FAS, 473 palota na maua. Tulaga 2 sui o le HRPP Seulu Toloa Reupena Selu, 406 palota na maua. Ma le tulaga 3 Falesii Aiga Aisa Autagavaia o le Independent, 158 palota na maua. Aleipata Itupa i Lalo, lea ua toe pale mai le afioga Falemavaega Titimaea Tafua, Samoa ua potopoto, 663 palota na maua. Taiao Matavai Tautunu, sui o le HRPP, 537 palota na maua. Vaotogo Rodney Tamasese, sui o le FAS, 509 palota na maua. Ma le sui o le HRPP Faagasealii sa po feagiai, sa seei foi le nofoa o le itumalo e tauala mai i le pasene 312 palota na maua. Le itumalo Anoamaa numera 2, lea ua toe manumalo mai le afioga Lauofo Fonotoe Pia Lauofo, sui o le HRPP, 1214 palota na maua. Leiu Ioane Lamositele, sui o le FAS, 899 palota na maua. Samoa ua potopoto Taiana Asi Sasamilo, 109 palota na maua. O le tulaga 4 lea. Ma le tulaga 3 lea na mauaina e Toomata Nora Leota o le isi lea sui o le FAS e na o le 195 palota na maua. I nisi o tatou tala i I le toe tulai mai o le tulaga e pei ona motusia ai le eletise i totonu o le atunuu, ua faaalia se tasi o finagalo, se tasi o puleaoga o kolisi i totonu o le taulaga e le i finagalo e talanoa mai luga o le mea pueata, le tulaga afaina o le tulaga e pei ona taumafai atu ai e faatino silapasi a fanau aoga ona o le taimi puupuu lea o le ua toe ae ai fanau aoga. Peitai ane, ua afaina ona o le tulaga e pei ona toe tulai mai o le motusia ai o le eletise. Na molimauina i totonu o lea kolisi le nofonofo ma le le mafai lea ona faatinoina aoga a le fanau, aemaise lava le tulaga o le faaaogaina o computer studies ma tulaga o faasaienisi e faaaogaina ai le eletise na le mafai ona faataunuuina ona o le tulaga toe motusia ai o le eletise i totonu o le atunuu. Ae i se tala lata mai mai le pulega o le eletise o se tulaga o le faafitauli na tulai mai i fiaga lea na mafua ai ona faaletonu le tulaga o le eletise. Ma le tatou tala mulimuli, e ui i nisi o tamalii ua faapena ona malolo i le faiga palota na se i mavae atu nei, peitai ane, o se tulaga ua molimauina o nisi o tamalii ua loa tausaga o tautua ma i ai foi lo latou sao i totonu o upufai a le Malo po o totonu o le Palemene e lipoi ai upu a le atunuu, lea o le a le toe vaaia, o le a le toe faalogoina foi o latou siufofoga ina ua malolo mai le faiga palota na se i mavae atu nei. O le afioga Lautafi Fio Selafi Purcell, sa tauva mai o ia o se sui o le itumalo Satupaitea, sa ia seei le nofoa o le itumalo lea ua malolo i le faiga palota na se i mavae atu nei. O le afioga Peseta Vaifou Tevaga Ena mai le itumalo Faasaleleaga 4, tele tausaga o ia umia le tofi o le itumalo, peitai ane, o le a le toe faalogoina lona siufofoga ina ua malolo i le faiga palota. E faapea foi le afioga Leana Ronnie Posini mai le itumalo Safata numera 1, le foi sa tulaga ese lona tulai mai a o i ai i totonu o le Maota Fono o le Palemene, peitai ane, o lea ua malolo le faiga palota ma o le a le toe vaaia foi. O le tasi o sui tuai ma ua iloga foi lona tulai mai, le afioga Alaiasa Moefauo Sepulona Monanu, o le sui o le HRPP ua leva foi ona pale mai i totonu o le Palemene ma ia umia le tofi o le itumalo Anoamaa numera 1, lea ua malolo le faiga palota o le a le toe faalogoina foi ni ana saunoaga i totonu o le Palemene. E faapea foi i le tulaga e pei ona i ai sui a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea foi o lo o i ai nisi o tamalii e pei o le afioga Tuuu Anasii Leonta, lea sa seei mai le nofoa o le itumalo Siumu, ia o se tasi foi ua leva ona tautua i le gata o tofi o le itumalo ae faapea foi ia upufai o le Palemene o Samoa. O le afioga Leota Laki Lamositele Sio, o se tasi sa tulai mai le itumalo Palauli numera 2, lea foi na malolo le faiga palota o le a le toe vaaia pe faalogoina foi lona siufofoga. Faapea foi se tasi o tamalii sa seei le nofoa o le fofoga o le Maota, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau, lea foi na ua malolo le faiga palota o le a le toe faalogoina foi lona siufofoga i totonu o le Palemene. Faatasi ai ma nisi foi o tamalii e toa-10 sa seei ma avea o ni tofi o Minisita tausi i totonu o le Palemene, le faigamalo na se i mavae atu nei mai i le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto, lea foi ua malolo i le faiga palota na se i mavae atu nei. Ua taualuga tatou polokalame o totoga po o tatou update e pei ona i ai le tulaga tatou mafutaga e tuli tatao mai se isi faaopoopoga i le aso muamua. Soifua ma ia manuia.